Pamiarsa, kasus terkonfirmasi COVID-19 ring Kabupaten Buleleng makatah wuku ungkuran sayan tedun. Satgas Penanggulangan COVID-19 Kabupaten Buleleng raris mutusang antuk nutup genah isolasi terpusat kabupaten. Satgas Penanggulangan COVID-19 Kabupaten Buleleng mutusang antuk nutup genah isolasi terpusat kabupaten sane magenah ring Asrama Undiksa, Desa Jeneng Dalem, Buleleng. Penutupan puniki kalaksanayang sangkaning daweg awuku lintang, kahanan kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Buleleng nenten langkungan petang diri. Isoter irika nenten kabuatang, napi malih rauh mangkin wilangan OTG sane ngamargiang isolasi ring Asrama Undiksa wantah adiri pasien. Sekda Buleleng sane taler sapisanan pinaka Sekretaris Satgas COVID-19 Buleleng, Gede Suyasa maosang kawentenan adiri OTG inucap sampun kapindahang ka isoter sane magenah ring desa ipun. Selanturnyane, yening kapanggih pasien terkonfirmasi COVID-19 antuk gejala ringan wiadin nenten bergejala, pacang kaisolasi ring isoter sane wenten ring suang-suang kelurahan ring genah pelekadan pasien. Besok tidak lagi kita menerima OTG baru. Tetapi nanti kalau ada OTG satu, dua di desa, itu dikembalikan pada isoter desa. Kita berharap di isoter desa, tidak isolasi mandiri. Kami sudah koordinasi tadi dengan pihak kepolisian dan juga Kodim, supaya mengkomunikasikan juga ke Babinsa, Bhabinkamtibmas. Nah, kami sendiri juga komunikasikan ke para camat untuk berkoordinasi dengan perbekel. Komang Yuda, Bali TV.